Drugs tamo te bahake bini yakni kati nani. Sung tini o video ni bisingtui drugs tamo te bini bisingtui tamo hamya te bahake bini yakni kati nani sai malayana. Khulumka bayap song. Welcome to our YouTube channel Tripuri News. Drugs engkha kaisa bithi je borok ব্যবহার khayo aramte tongthongna bagui. Kwbangma desh no drugs no illegal hini maniwo. Tofano borok hamya rok huijagui bono baniya khlaio. Bayap song nor saideman bo mane hamya rok tipra haste o puila hapaikya. Saimeya hangkai khnadi. Oborok engkha dendrite te tablet roksi. Tablet ni mung rok engkha Cyprox eba SP te nitrogen 10. Oboni yagolo Camelin eba Coverite rokbo borok ব্যবহার khaina suru khaikya. Tabuk at present okhai sini youngster rok tiprase youngster rok heroin eba brown sugar rok mangsena laisu. Hingkai bayap song orok hamya bahake kaisa te kaisa ni thani solo norok saidaman phaidi hingkai saima layana. Bayap song je drugs go kwrung tongnai borok rok jotono buini thani no swrungo kebo borokni dolni thani swrungo eba keboba bongni okrarong thani swrungo kwbang kuk borok no bongni okrarong thani no swrungkugo je kono chererongni bagui borokni okrarong wngkha borokni icon eba borokni nayok chererok okrarong thani swrungo. Example okrarok no football thwngma nukha hingkai chererok bo thwngna mungjago. Oma haike no okrarok drugs sai phunukha hingkai eba cigarette rok dogan bwskang rogo fu khai nung phunukha hingkai chererok bo automatically abono attract ngui bongi swrungui nung no siu. Drugs samani kwbangma hamya jinis involve tongo aro nini physically hindi nini reputation hindi nini relation hindi kwbangma aro tamana disturbance hayo. Jemon for example physical hayo nini mental health nang kaham ke wan sukmai ango confuse ngo tam wan suknai te nini lungs rok damage thango body part rok kwbangma body part no nini weak ngo ultimately at the end nang black out ngai thui pono se mano. Kwbangma borok no drugs sawi thobo thoikya evidence bo tong amono kadai tak physical to damage kwbangma no ngui tongo sungnugo borok thuyo sungnuk tongo amono kadai tam reputation thango. Drugs jefuru nung nao jefuru addict thango nung ulta pulta samung khaina chengnai jemon nung buibe walainai plus nogo quarrel khainai drugs ni karonoi drugs masa eka nobo cover waijawi nokni rang rok sek proit langnai drugs nanani bagai because you need it. Paithago sung saima layana drugs no hoite sung bahake yak kagi tongman. Sung tabuk drugs sanai rong hamrina bagai jar parents sung tongai rok guardian nung tongai rok society ni borok rok drugs sai tongai borok rong bo jagat langkai sung hamriman kisa saima layana. Drugs sai tongai rong hamrina bagai kwbangma center no tongo chini hasteo bo rehabilitation center rok aboni bisingo koyekta center ni bumo ang sai khnarnai rong abo rongkha 12 step foundation Addiction Treatment Center Agartala Tripura, Shibadata Homeo Center Homeopath Agartala Tripura, Joyas Society Rehabilitation Center Agartala Tripura. Obona kare edisi area won rehabilitation khulukan khanawo. Aro jasai khai nemono jasai khaiei nong local ni borok je intellectual borok tongmani borok no sungui nai norok ajaga langi treatment khaimano. Hambai.